Dostlar, assalamu alaikum. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Базар Аламы каналынын катталуучулары. Сокулук мал базарындабыз достор, мынакей. Бүгүн апта күнү ишемби 5 апрель 2025 жыл. Чүй облусу Сокулук району Сокулук мал базарындабыз. Сиздерге бул чыгарылышта экинчи чыгарылышына уйларды тартып көргөзөм достор. Сиздер только лайкты басып колдоңуздар. Так, модан баштайын эми. Ya baka kimdiki ekan bu? Nereden mi? O muz Osman ha? O muz Osman. Kanchanchi torpaq o? Ekinchisi. Ekinchisi ha? Qancha sütü var bunun? Sütü 10-12 oldu. 10-12. Jelini boş. 10-12 litr sütü var. Torpağı kança ay gün? Tak bir ay olup kaldı torpağına. Torpağına bir ay oldu. Erkek. Tak bağısı kança sıra odası? Bağısı 145 oldu. 145 bin. Tak bir öyle öce daha var mı? Bir öyle? Bir öyle ha? Nomer kaldıras mı? Nomer Yok. Telefonumuz kızıp gitmek. Zona kalıyorum. Buna. 145 bin deydi. Aa bunlar kança ekan? Hey! Ketip kaldı. Так, малдыкта суды болуп атат кой. О, кунажын. Биринчи торпак ошо да? Өздөлөр дадылер суда болуп атат. Базар Аламы. О, сүйлөп жатат. О, кимдики экен о, токол. Канча сурайсыз? Шеф. 135. Муз Осман ha? Erkek torpağı 135. Alaçı ala. 160 bin. Muz Osman mi? Erkek balası. Erkek balası. Kaçan torpağı bu? Bu 4. Dördüncüsü. Kaça sütü var? 15 litre. Bak. Tak bu karaça. Bu kaça bu? 130. Bundan balası işte. Bunda balası erkek. 130 bin. Muz Osman. Tak bulcu. 130. 16 litre sütü var. 16 litre sütü var. 130 bin. Tak üçöğü sizdik ha uşlar. Varga bağ verdi mi bazar? Bağ kaçsa? Oho ne? 160. Bul jakın boğaz eken. 20 günde tuyut. 160 bin. Kanchanchısını tuyut oşunda? 3. Üçüncüsü ne? Ha bulcu? Bu 4. 10 litre sütü var. 10 litre sütü var. Sütü ağa da. Bu kanca son? 15 kere. 115 binge berem deydi. Tak 1, 2, 3, 4, 5 bin ya. Жақсы. Номер қалтырыңыз андай. 0708 0708 68 68 37 10. 37 10. Достар чаласар. Боз, сан, музолу елер. Қаншаға кетті екен бұл әмі? Satma. Сатылған жоқ қазір. Жоқ, қайырлы сатылады. Satıldı. Қайырлы сатылады екен. Онда сұрай. О, тарғылы кімдікі? Қанша бұл? 145 bin. Muz Osman ha? Kaçan torpağı? İkincisi. 135 bin son deydi. Bunlar neyisi çok şey. Ya bu kunacın kimdik ya? Assalamu alaikum. Жақсы ба? Жақсы kunacın ekan. Boğaz o değil mi? Boğaz o. Qancha aylık boğaz? 7-8 aylık kunacın boğaz. Da qancha suraysiz var? 110 bin so'm. Tamam. Birincisi. Bazar qancha suradi? Bazar surayli gal. Poka suraylik ha? Bugun bazar ham slaviy bo'ldi da. Managa dostlar 115 bin. Başka daha var mı yok mu? Yok. Bir öyle ha. Yaxşı satınız. Kunacın qancha ekan baka? 115 şüpheleriz. Bu da boğaz. Boz 8 ay. Kemi var ekan 8 aylık boğaz. 15 gün. 15 günde toy. 115 bin. Ya bolca targılı. Bu niye gazete böyle karmak? İyisi yok ha. Özümkine ait. No bilmeyiz deydi. Bak. O yerde dağı Alato ile Şvits. Şunday uy turadi.
Vaka qancha ekan bu? 135 ming. Bo'zmi qanday bu? Qancha oylik? 8 oylik bo'z. 135 ming. Buna ekan. Ha, bo'luchi. Bular sizniki? Bular sizniki? Uchovi sizniki? Ha, bu qancha bu? Qancha bu? 95. Qancha sütü var? 12 litr sütü var ekan. 95 mi? Buna kichkinaka yuzlaganlar. Nomer qoldirasizmi? Aytыңыз. 0504 77 98 51. Bunaki kichkina arzon uy izlaganlar chalasizlar. Ana bu Şvets qunajim. Bu Alatov Şvets be. Şvets ha? Ana ушунда bo'z ekan. Жақсы çalıp qo'yasizlar dostlar. Tushib beramda. O muzo'luydi dedi. Alaykum assalom. Qancha bu? 190. Muzo'smi ha? Qanchani turib qo'y? Qanchani turib qo'y? 5-chi bolasi mana. 190 ming so'm. Birovlar dag'ar bu. Birovlar. Bu yaxshi. Semiz ekan-ku, bo'zg'i deymi bular? 200 ming. 200 ming so'm. Xunajin. Sayılar. Tish sayılik. Qancha oylik bo'z? 8 ay. 8 oylik bo'z. Bozor qancha berdi bu? 170. 170. Seryozni so'rayapsiz. Yaxshi. Mana. Bu Alay kimniki Alay? Mana. Bu neyisi yok. Vaka sizniki bu Alay. Gigant. Qancha ekan bu? 230 ming. Paroda Galıştın. Bo'z qisir. Bo'zmi qisiri? Yaqin bo'z bu. Qanchisini to'yitasan? 3-sini to'yitadi. Buni birkasi boshqacha-ku. Mesneler. Buna aka. Bu qancha sut berib yurgan? Patolog. 30dan javob bergan, ha? Yaxshi. Bozor qancha berdi bu? 200. Qanchaga berasiz? 200 ga bermaymiz. 215 ga berem deydi buna. Onda olgan cho'ng uy ekan. Bo'z. Qancha oylik bo'z dedingiz? 8 oydan o'tib turibdi. Yaqin. Yaxshi, nomer qoldirmaysizmi? Telefon nomeringizni qoldirmaysizmi? Aytыңыз. 0503 280 280 517. 517. Mana. Dostlar chalasizlar. Tak, yaxshi satыңыз, sodаңызды bersin. Bu Muzo'luy kimniki ekan? Meniki. Assalomu alaykum. Aleykümselam. Qandaysizlar? Yaxshi, yaxshi. Mana aka, Muzo'si bilan Urg'achi. Torpoq urg'ach. Qanchanchi torpog'i? 3-chi muzosi. 3-chi muzosi. Pёстр осмнение olgan. Черно пёстрыйга осмнение. Bunun qancha suti var ham? 20 beradi, biroq 18 ga garantiya. 18 ga garantiya. 3-chi muzosi. Misali hozir vaqtdan soldingiz, Ko'lgo'yli Batkenga bordi, yo'lda jey boradi. Aman kim borgandan keyin suti ozayadi. Bir juma stres bo'libdi. Anan keyin bunday ekan deb chalganlar bormi? Mazrat olamiz. Yo'q, chalat. Chaladi? Men aytganda men aytamda, men misol uchun senda menikini olsangchi, dushum payaqda, kuchlam payaqda sen bilmaysan-da, sen bo'lsin-da. Uy, baylab qo'yib solsang berib, cho'chitda. Cho'chitda? Yaxshi. O'shunday bo'lavi deydi-da, ne? Bo'lib. Men Yaxshi. Qizilqayaga salam bir juma deyim. Bir jumadan keyin rahmat aytaman. Aytavi? Yaxshi. Bu qancha bahasi? Qancha dedingiz? 220 deyapman. 220. Bozor qancha o'ratadi bu? 170. 170 ming. Mana. Yaxshi, dag'i bormi yo'qmi? Olar kimniki? Buni sotdim 178 ga, qisir sağ. Qisir so'm 178 ga. Bu Galıştınki olib qolganda. Simental. Tak, bunu 100 ga beresiz, ha? 10 litr, 9-10 litr sütü var, açık alaydan. 10 litr sütü var.
Жақсы. Мына. Telefon nomer berbeysizler de beresiz. Aytыңыз. 0709 96 21 59. 96 21 59. Ben uydan uysa tutmayın. Kaç vermeyin. Ақылан, содаңыз берсін. Rahmat. Сізге пайдалым тисе мен сүйініштемін бақта. Ya бұл Бұнаға иелері достар. Çalasыздар қазір. Ya олар кімдікі? Ya братан. Бұлар кімдікі? Иесі жоқ бұл жын. Сіздікі ба екен? О, жақын боз екен. Бұл да боз оқшайды. Бұл туған оқшайды. Бұлардың иесі жоқ. Ассалаумағалейкум. Қалайсыз? Кино тарттым. Бұлар кімдікі сізге емес пе? Siz ne aldınız? O giganto kimdi ekan? Qancha so'raysiz? Buni jersiz degan emasmi? Parolar qanday? Alatoğum. Hazır Alatoğum. O'zingizlar Alato'g'i. Bahsi 200 ming. 200. Qancha suti bor, qancha tudu? 25 litre dedim. 20 litre gelirsin. 20 litre. 20 litrgacha 20 litrga alыңыз deydi. Qanchalik bo'z bu ham? Şu celin saladat mı? Jelni to'ldirib oladi. Bozor qancha berdi bu? Siradi? Berose rakamda. 180 berose. 180 ha? Yaxshi. Abulchi. Bunlar ne? Alato. Alatoğ şiş. Alato Şvets. Bu canı turgan o'xshaydi. Bunlar hücum. Virjuma. Muzosi yo'q. Muzosu yok muzosu. Olib qoldingiz. Tak, buning bahosi qancha? Bunun bastırı sözü 25 litre sütü var. 25 litr suti bor. 180 ha? Eko juda bormi? Şöyle koyarız. Eko, mana. Telefon nomer qoldirmaysizmi? 0228 81 73 73. Mana. Sağ boz uylar kerak bo'lsa chalasizlar. Alato. Bu alovi kimniki? Allah'ın sözünü buzmayın. O muzoğlu kimniki? İyisi yok. Karaviçi karavi. 210 ming. Narxlası verdin mi? Yok. Tak, bu muzoğlu men 210 ming ha? Qancha sırpa var? 5. Qancha süt var mı? 13-14 litr süt var. Nedeleden biraz öptü ha? Bu 8 ay boz, 2 tuş. Kunacı ne eken ha? Semiz eken. Tak, bunun bağısı kança? 85. 85 sen ben alayım da. 185 mi? Buna ki. Birinci seken. Екі түш. Öyle da var mı? Öyle. Жақсы. Номер қалдырмайсың ба? 222 0222 888 888 320. 320. Мына достар. Мұнан басқа да ойлар бар. Çalsa болады дейді басқа да. Çalasыздар достар. Так, базардың içine кірейген дағы. İçine çık daha gireyiz. O kaç kan mı? Seri. 115 mi? Ha bulça. 150. 150. Bul boğaz ekan ha? Az kaldı 15 gün. Az kaldı et 15 gün. Bul sağ. Muz olsun menen. 130 mi? 110. Ha 110. Ha muz olsun menen. Birincisi okşayta? Birincisi. 110 bin. Siz qancha so'raysiz bu muz olsun menen? 160 bin. Mana. Qumajinlar. Qaysi satıldı ekan? Shu bu. Necha shu satıldı mı? Satıldı. Qancha oldu? 85. 85 bin. Qumajin ekan. Posta bu. Qancha süt var bu qumajinda? 15. 15 litr süt var. 135 bin. Ha bu qumajin kimniki? Bunu bilmaydi ekan. Bu gigant kimniki ekan? Bunaki shu. Sizniki emasmi?
негизи жок. Так, мынаки. Бул жакта Simmental окшойт. Олар кимдики? Сиздики? 210 миллион да. Бирөө 200 миллион, а? Бирөө кайсы 200, кайсы 200? 200дөн экен да. Арода Simmental бооз бар экен. Канча айлык бооз? 2-3 ай бооз. Менден бир подписчигим сурап аткан немелер Simmental бунажын бооз бар деп. Номер калтырбасаңыз болбойт. 0705 188 277. Дагы барбы? 20 баш бар дейт. Булар преживи кандай бул? Тактан келди же? Россиядан келген, а? Документ болса керек анда? Документи да бар экен. Достор, чаласыздар мына.